Itillip qinnguani Qaqortorsuarmi aatsitassarsiortoqarnissaanik Naalakkersuisut akuersipput. Tassa Qeqqata Kommuniani borgmesteritut una Naalakkersuisut akuersissuteqarnerani qujaruttorujussuuarput. Inuujoq septembarip qulinganni Qanorooq isiginnaarluarisi. Hudson Greenland A/S-ip piiaanissamik qinnuteqaataa qangalili qilanaarineqaqisoq Naalakkersuisut pingasunngormat ataatsimiinnerminni akuersisussuteqarfigaat. Taamaalilluni Itillip qinnguani Qaqortorsuup eqqaani aatsitassami anutortortimik piiaaffinngussaaq. Hudson Greenland A/S-ip qinnuteqaataa marsimi 2015 tunniunneqarpoq ukiullu 20 piiaaffiunissaa naatsorsuutigineqarluni. Sulisussat ukiumut 60-iunissaat pilersaarutaavoq. Aatsitassamik anutortortimik piiaanissamik aatsitassarsioqatigiit qinnuteqaataat pingasunngormat kiisami Naalakkersuisunit akuersissutigineqaqqammersoq qujarunneqaraluartoq sioqqutsisumik akuerineqarsimasinnaagaluartoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri isumaqarpoq. Akuersisoqarmat qujarunneqaraluartoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteritut una Naalakkersuisut akuersissuteqarnerani qujaruttorujussuuarput kisianni neriussimagaluaratta siusinnerulaartukkut tamanna pisinnaasoq. Naalakkersuisut ataatsimiinnerminni akuersissuteqarfigaat IPA-mut isumaqatigiissut Namminersorlutik Oqartussat Qeqqata Kommuniata Hudsonillu akornanni isumaqatigiissutigineqartoq. Massakkut tassa akuersissut tunniunneqarpoq taamaalilluni suliaq aammalu piiaalernissaq pimoorullugu suliarineqarsinnaanngorpoq. Nuannaarutigisorujussuuarput. Greenland's an excellent place to explore. Itillip Kangerluata Kangerlussuullu Kangiani piiaavissatut siunniunneqarpoq Sisimiut aamma Kangerlussuup akornanni. Qeqqata Kommuniani Qaqortorsuup eqqaani inissisimasuni aatsitassamik anutorsimik tassa ilaatigut glasfiberiliornermut atortumik piiaasoqassasoq. Aamma isumaqatiginiarsimanitsinni ilaatipparput sulisut amerlanerpaartaat Qeqqata Kommunianinngaanniit tiguneqartariaqartut. Taamaalillugu maani najugaqartutut aamma akileraarutitigut pitsaasumik sunniuteqarsinnaanera naatsorsuutigatsigu. Tunisassiornissamullu iluaqutaalluarnissaa borgmesterimit isumalluarnartinneqarpoq. Kisianni qujanartumik uani isumaqatigiissummi ukiut 20-uallartutut taamatut isumaqatigiinneq ingerlavoq kisianni glasfiberiliorneq nunarsuatsinni annertusigaluttuinnartillugu taava soorunami neriuutigivarput annertunerujussuarmik piiaasoqarsinnaasoq. Aatsitassaqarnermut ikummatissaqarnermullu naalakkersuisoq Andreas Uldum pineqartoq pillugu aallakaavitsivitsinnut aggersaraluarparput iluatsinngitsumilli. Taavalu ippassaq sammisatta nanginneranut Annanut Eqqakkanullu Eqqaavissuup illunut qanoq qalitsiginera uani assimi qimerluulaariarsiuk. Eqqaavissuarmiimmi illumut qaninnerpaamut allorneri taamaallaat 30 missaannaanniipput. Eqqaavissuulli qaammatini pingasuni ikumasimannginnera uani takuneqarsinnaanngikkaluartoq ima tipeqartigaaq allaat qanillineqarpiarsinnaanani. Annat illut akornanni sumi tamaaniittut illorsuarmiut sulisussaqannginneq peqqutigalugu qaammatini sisamani ulluinnarsiutigaat. Qoorsuunnersuaq, naannguunnersuaq, timmiunnersuaq. Taakku atugarigatsigit aasarli immaqa upernaarli. Ajornartorsiulli illorsuarni kisimi naammattuugassaanngilaq. Kommuneqataami Ikerasaarsumiittut aamma atugaat pitsaanerugaanngillat. Annanummi Eqqaavinnullu Eqqaavissuat illumut qaninnerpaamut allornernik 30-innarnik ungasitsigaaq. Massakkut juulimili ikinneqarami suli ikinneqaqqinngilaq massakkut naasi ulikkaaqqavoq kiannerani qanoq quperlusunnissuaq. Taavalu anasunnik, qorsunnik, tipilerujuusarput illup akornanni taamanna piinnaleraangami ikinneqarani. Eqqakkallumi illunut taama qanitsiginerata kinguneranik peqqiilliortoqartaruni peqqutissaqarluarsinnaavoq. Natrenovation, det er jo den bedste yngleplads for bakterier. Anartarfiit bakterialerujussuupput. Taamaattumik nappaatit tuniluussinnaasut Naarluunnerit allallu tuniliuttarsinnaanerat ilimanaatilerujussuuvoq. Eqqaavissuit anartarfiillu imaannik Kueraaviit illut akornanniinnerat peqqissutsimut ajoqutaaginnartanngilaq. Ikerasaarsummimi anorip nunaqarfiup tungaanut sivisuumik sammisimanerata kinguneranik eqqaavissuaq qaammaterpassuit ikumatinneqarneq ajorpoq. Ikumasimatinnanilu ikinneqaraangat ulorianarluinnartarpoq. Ataasiarlunga meeqqaamavara ikuallakkamikku sivitsuunnikuungaarmat ikuallannginnera taava innilerujuugami uunaqangaarmat illu taanna ilanngullunga masatsertariaqarlunga. Nunaqarfiit maannamut paasisatta marluk anartarfilerineq eqqaavilerinerlu ajornartorsiutigaat. Ikerasaarsuullumi eqqaavissuaq salinneqassasoq kommuni pilersaarutigaa. Akisussaasuusulli Qaasuitsup Kommuniata tamanna qanoq akueriinnarsinnaavaat. Det er således, at med de midler, vi har til rådighed, der kan vi foretage en oprydning. Aningaasat atorsinnaassagut killeqarput. Eqqaavissuarli salinneqassaaq. Kisianni eqqaavissuup ukiuni tulliuttuni nuunneqarnissaanut aningaasassaqanngilagut. Ikerasaarsummi eqqaavissuup aappaagu salinneqarnissaa kommunip neriorsuutigaa. Eqqaavissuulli nuunnissaanut aningaasassaqanngimmat Ikerasaarummiut naammagittartariaqassapput. Saliinissarli tusartuartaramikku qilanaarluinnaleqqapput. Sanasuni aatsaat takulerama upperilerumaarpakka massakkut sanasoqanngimmat upperisinnaanngilakka ukiorpassuit taamanna neriorsuiuarsimappata. Illorsuarmiulli qaammatit sisamat anartarfilerisussanik utaqqereerlutik nuannaarutissaqarput. Pissutsit ippassaq sammereerigullu Qaasuitsup Kommunianiit oqaatigineqarpoq. Eqqaavilerillutillu anartarfilerisussat marluk ataasinngorpamiit nalinginnaasumik sulilissasut. Upernavimmi politiit arnamik 22-nik ukiulimmik ujaasinertik unitsippaat. Angalasullu aamma nammineq piumassutsiminnik ujaasut ujaasinissaannik kaammattorlugit. Arnaq inuusuttoq 22-nik ukiulik tallimanngormat septembarip sisamaani ullaakkut arfineq-marluk missaani illoqarfiup eqqaaveqarfiata eqqaani kingullermik takuneqarpoq. Upernavimmi piumassutsiminnik ujaaseqataasut 100 missaanniittut umiatsiaaqqallu qulit missaanniittut arfininngormalli Upernaviup qeqertaa ujaasiffigigaluarpaat kinguneqanngitsumilli. Maanna politiit ujaasinertik unitseriaraluaraat ujaarineqartup oqarasuaataani angallattakkami paasissutissat atorlugit politiit sulinertik ingerlateqqinniarpaat. Qaqortumi politiit Kujataani politiit angallataat sisat 3 qatserisartut aqqartartullu ikiortigalugit nukappiaqqap 13-inik ukiullip Jonas Rasmussenip timaanik ullumi ujaaseqqikkaluarput kinguneqanngitsumilli. Qaqortup avatinnguani ungataanilu ujaasisoqaraluarpoq. Politiit ualeq manna nalilersuisussaasimapput ujaasineq qanoq ingerlaqqissanersoq pillugu Kujataani politiit pisortaat Bent Ole Kleist Qanoruumut oqarpoq. Ullumi nassaartoqanngippat ujaasineq aqagu ingerlaqqissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Jonas Rasmussen sapaatiummalli periarfeerunneqarpoq. Nukappiaraq alla 11-nik ukiulik ilagalugu umiatsiamik aallarussamik unnuakkut angalaartillutik 13-inik ukiulik umiatsiamiit katataasimavoq. Ullaap tungaani Rødbyp umiarsualiviani imatut isikkoqarput. Qimaasut tigummigallagaasimasut ingerlaqqinnissaminnut akuerisaapput. Utaqqineq taamaatippoq. Kiisami uuma angutip angalanini nangissinnaavaa. Taanna angut aammalu allat 3000 missaanniittut ulluni kingullerni tigusaaqqapput. Ippassarli unnukkut politiit aalajangerput angalanertik nangissinnaagaat. Vi kan ikke tilbageholde udlændinge. Nunat allamiut qimaasutut nunasiniarlutik qinnuteqanngitsut tigusaareqqasinnaanngilagut. Thank you. Thank you. Qimaasut Københavnip tungaanut ikiorniarlugit inuppassuit namminneq biilerlutik takkussuupput. Vi tilbyder dem stadigvæk hjælp og så videre. Ikiorniarlugit suli neqerooruteqarpugut kisianni ikioqqunngillat. Taamaattumik nammineq aalajangissavaat qanoq ingerlariaqqissanerlutik. Folk, der kommer fra lande, hvor man ikke kan tilbagesende dem til. Inuit nunaaneersut utertinneqarsinnaanatik tamakku pinngitsaaliillugit naassaanngitsumik tigummineqarsinnaanngillat. Københavnimi Hovedbanegårdimi kajumissutsiminnik ikiuiniartut piareersimapput. Spærringimut ingerlariaqqinnissaq sioqqullugu. Der er lavet nogle små pakker. Poortugamininnguanik suliaqartoqarpoq imermik, nerisassanik, atisassanik, pinngussanillu immerlugit, taakkulu qumuttuitsunut ikiorarneqassapput. Danskit politiivisa nunanit allaneersut unnuani pingasuni tigummigallarsinnaavaat ullullu taakkua kingorna iperaagaassallutik, tassalu taamatut pisoqarsimavoq. Inissiarsuaq una Qaqortumiittoq Pluk F najugaqarsimasut nuannersunik nuannarpallaanngikkaluartunillu oqaluttuassaqarfigilluagaat isaterneqarpoq. Eqqaamasassanik qaffakaatitsilaarpugut. Isaterinersuaqarpoq. Aata misiliivugut ingitserilluta. Inissiarsuarmilu isaterneqartumi najugaqarsimasut akornatsinniikkunnaarsimasullu eqqaamaneqarnerpaat ilagaat. Angutikasiigaluakkut naappugut. Taava atermiorput antakasiigaluakkit. Taava allerpaaq panimmut nukarliit kuummuarigami kuuffarigamillu ima. Hansiinak bamsikkut. Taakkuinnaanngillalli. Qisunnguagaluakku. Taavigaluakku. Liugaluakku angajoqqaavit. Qaqortumi inissiarsuarnik aatsaavissuaq isaterisoqarpoq. Inissiarsuarmilli isaterineq pisariuvoq. Ajunngilaq. Kisianni qasinalaartarpoq ilaannikkut. Atortulersortaratta poortorluta, maskilersorluta. Isaterneqartormi asbesteqarpoq, oqoqarpoq, PCB-qarlunilu. Pisariusimanermi tamakku immikkoortornissaa. Poortoqqissaariassaasimagami. Navianartigisimagami. Pikan nummer 17. Eqqaamasanut saaqariarta. Siullermik ukioqqaaleratta avannertorujussuanngorami qiianarluni. Saagu imaasiilerluni ilummut. Se iluarsinikuupput ukiut tulliani iluarsinikuupput. Meerarpassuit tassani aamma peroriartorsimapput. 80-ernissakuju qulaaneerrakkami aamma ataani. Pinnguartaqaaq tamakkuarpassuassi. Nipiliorfiusarsimavorli aamma. Se ilaaneqartarpoq. Inuit nuannaarpallaaleraangat festerlutik soorlu ilaat. Kisianni malunnarpiarneq ajorpoq. Pilersaarutit malikannerlugit isaterisoqarpoq. Tassa uuma qaammat naanerani piareerikannertussaasoq tamaat peerlugu. Naneruuteeralersorlugu. Inuulluaqqusisoqassamaarporlu. Inuulluaqqussamaarnikuugaluarparput, naneruutinnguamik ikititerlutik eqqaani. Pluk F isaterlugu naammassippat sanianiittoq Pluk E aamma isaterneqassaaq. Yemenimi illoqarfiup pingaarnersaanni Sanaami qaartartunik eqqaassinerit suli ingerlanneqartuarput. Saudi Arabia siuttoralugu naalagaaffiit sakkuluulersoqatigiit sapaatip akunnera kingullermi timmisartunik sorsuutinik saassussinerit aallartippaat. Qaartartut imaluunniit missilit ikinnerpaamik 250 assigiinngitsunik eqqoriagaqarlutik igeriunneqarput. Saassussinerit Sanaami innuttaasut amerlasuut qimarratsippaat. C'est vital aussi parce que Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius ullumikkut oqarpoq silap pissusia pillugu novembarimi ataatsimeersuarnissami isumaqatigiissuteqarnissaq pingaaruteqarluinnartuusoq. Taamatut oqarnera Parisimi COP21 pillugu ataatsimiinnissat pilersaarusiornerisa saqqummiunnerini pivoq. Laurent Fabiusip erseqqissarpaa pituttuusumik isumaqatigiissuteqarnissaq tamatumani anguneqassasoq. Nunarsuup kiatsikkiartornerani annerpaamik graadit marluk qaffassinnaanermik qulakkiisussaq. Vérité. On sort des mots et on rentre dans les actions. Piviusoq tassaavoq oqaluinnarunnaarluta iliuuseqarneq aallartittariaqaratsigu. Neriorsuutigut aamma piviusunngortittariaqarpugut. condamnés, mais tant mieux. Ataatsimeersuarnissaq sioqqullugu isumaqatigiissuteqarnissaq piareersarniarlugu Laurent Fabius ataasinngornermi nunanik 60-inik ataatsimeeqateqarpoq. Una ilisarnaat inuit ilaasa ilisariassagunarsivaat, tassalu DR-ikkut aallakaatinneqartartoq Kaattaassineq Hammerslag. Taakkulu nunatsinnut inuuissiartorput. Så er der breaking news i Grønland. KNR på pletten. Immiussilinnginnermili piareersarneq annertooq ingerlanneqartarpoq. Qinngorput. Qinngorput. Ja, det er meget fint. Vi er begyndt allerede. Sommerferie suli aallartinngitsoq piareersalerpugut. Isumaqarpunga maajimi piareersarnerit aallartittut. Atortut ikiterneqarput. Imaagassat imaarneqarput. Mikrofoni qamittarlugu. Altså for området, der vil jeg sige, der ligger den omkring. Apersugassarlu mikineruallaarpat ikorfalerneqassaaq. Nok være en fire. Så er vi i gang med en ny sæson af Hammerslag, og jeg Kaattaassineq ukiut 25 ingerlareersimagami nunarpaaluit tikittarsimavaat. Jeg har været med i Thailand, jeg har været med i Berlin, jeg har været med i Tikitallu allanngorarpallaaleраangata. Italien, Toscana. Her i Aarhus, eller her i, undskyld, her på Grønland. Sumiissusersiut atorunnaartarpoq. Peqataasussat sumunnarnissartik nalusarpaat. Da vi tog fra Danmark i mandags, så stod vi i lufthavnen og havde fået at vide, at vi måtte pakke 15 kilo. Ataasinngormat Danmarkimiit aallarnialerluta kalerritsippugut 15 kilo annerpaamik nassassagigut allamillu paasitinneqarnata. Nalusimavarput sumunngassalluta paasivaralu tujuuluaqqanik amerlavallaanik nassarsimallunga. Isumaqaraluarmami ammaannartumik naluttarfilimmukassalluta. Så er vi kommet til Qinngorput, og Lazarak, du har solgt lejligheden herinde med udsigt, første parket til Malenebugten. Tæt på Nuuk, 6-7 kilometer uden for centrum. Hvordan gik den handel? Tak for den. Rigtig godt. Kaattaassilluarisi. Så skal vi have en indtælling, Christian, inden vi pakker. Hammerslagimik aallakaatitassiortut Nuummeereerunik Ilulissaniissapput. Aallakaatitassiatullu immiussat juullip ukiuloqqallu akornanni aallakaatinneqarnissaat naatsorsuutigineqarluni. Pissanganarporlu tamanikkumut paasissallu nunatsinni illut tuniniakkat akisunaarneqassanersut imaluunniit akikinaarneqassanersut. Tipigissalaaruk pitsaanersoq tipeqaat. Suleratta. Festilerpugut. Filmi Malik Kleistip qiiaamisarnartuliaa kingulleq unnuap taarnerpaaffiani Torontomi filmfestivaleqarnerani oktoberip 14-ianiit 18-ianut piussami takutinneqartussanngorpoq. Ukiup taamaalinerani takutinneqarnissaa imaassinnaavoq naliliinissamut pitsaaqutaaginnarsinnaasoq, tassami taartuersaartalernerani qiiaaminartut qanillisuuserneqartarmata. Isiginnaartartugut filmimut massakkut nalilisinnianngikkaluarlugit filmip ilaanit naggasiuteqarpugut, neriuutigalugu unnussiorluarumaartusi, aqagu allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tassa ersisaarinaminik naammaleqaaq. Aa, ersisaarinngilanga, pateerutilersoq una. Tusaaviuk? Suna?